ये अपनी आर्टिकल में बात करती हैं जेंडरिज्म और बाथरूम प्रॉब्लम की. So it is especially talking about those community who belongs to homosexuality. So we have, if you see the bathrooms in public spaces, we have either male or a female. We don't have transgender bathrooms. So how these people will, she's a female, but the female will associate more herself with the males. So this LGBTQIA plus communities, right? So as I have already mentioned that there's a lot of confusion that is going about this community. So let us first understand what exactly are these communities, right? So first is L. L is what? Lesbians. Okay. Lesbians, I think there's no confusion that a girl who is attracted towards a girl. Okay. So it is basically what? It is homosexuality, that you are getting attracted towards a same sex. And yes, we need to understand that there's a difference between sex and gender. Okay? What is sex and what is gender? Yes, it is a biological thing that you are gaining your reproductive organ at the time of the birth, right? That is your sex. But gender is a social responsibility, the way a particular gender should behave in a society. The responsibility that we carrying on our shoulders कि एक लड़की है तो इसको ऐसे बिहेव करना चाहिए, एक लड़का है तो इसको ऐसे बिहेव करना चाहिए. So that is gender. So there is a difference between sex and gender. Now let's understand. Then there is a G, that is gay. A boy, a guy who is attracted towards a guy, right? Again, it is a homosexuality. B, bisexual. What is bisexual? A person who is attracted towards both the genders. ठीक है, मेल के लिए भी एंड फीमेल के लिए भी, दोनों की तरफ अट्रैक्शन होता है. दोज आर बाइसेक्सुअल्स. देन वी हैव टी, ट्रांसजेंडर्स. ठीक है. नाउ हु आर ट्रांसजेंडर्स? ओके, आई विल एक्सप्लेन दिस ट्रांसजेंडर हियर. So transgenders are those person who have been assigned a particular sex at their birth, but they don't feel aligned with that sex. Suppose a male is there, ठीक है, he has got a reproductive organ which belongs to male, so that is a thing he has got at the childbirth, but now that person is not associating himself from male, right? वो अपने जो जेंडर है, अपनी जेंडर आइडेंटिटी परसीव किससे करता है? वुमेन से, फीमेल से. सो अ मेल परसीविंग हिज जेंडर आइडेंटिटी टुवर्ड्स अ फीमेल, लाइक दे विल फील मोर कंफर्टेबल इन फीमेल बॉडी, राइट? सो दोज आर व्हाट? दोज आर ट्रांसजेंडर women. Those are transgender women. कि by birth they are male, but by identity, by the gender identity, they feel that they are women. They are more comfortable with that, gender identity. That is women. So those are transgender women. इसका ठीक उल्टा होता है transgender man. So who are transgender man? A female, or a person who has got by birth a female reproductive organ, right? So by sex she is a female, but the female will associate more herself with the males. ठीक है ना? तो it is about the gender identity. It is about how you are perceiving yourself in the society, right? So those are transgender man or men. Okay? तो ये हो गया आपके ट्रांस. So this is basically about perceiving your identity by what? By gender. कई बार क्या होता है कि कई सारे जेंडर के आपको ऐसे लोग मिल जाएंगे जो अपने आप को किसी भी पर्टिकुलर जेंडर आइडेंटिटी या सेक्स आइडेंटिटी में फिक्स नहीं कर पाते हैं. तो दिस इज एन अम्ब्रेला टर्म. ऐसे सारे लोग जो अपने आप को कहीं भी फिक्स नहीं, दे डोंट वांट टू बी कॉल्ड एज अ मेल और अ फीमेल, राइट? So it is not about your sexual organ, it is not about your reproductive organ, it is about how you are feeling. ठीक है, कई बार आप देखते होंगे कि suppose a female is there but she wants to look like a male. ठीक है, मतलब she does not want to change her reproductive organs, वो चेंज नहीं करवाना चाहती, बट उसको अच्छा लगता है कि लड़कों की तरह कपड़े पहने, लड़कों की तरह बाल रखे, लड़कों की तरह बात करे. तो
at the same time she does not want to change her sex also, but at the same time she does not want to associate herself with in any particular gender or any particular sex, so she wants to live freely. तो आप हर चीज को एक पर्टिकुलर डोमेन में क्यों फिक्स कर रहे हो, ठीक है ना? तो इट इज टॉकिंग अबाउट ऑल दोज पीपल, सो दिस इज बेसिकली एन अम्ब्रेला टर्म उन सभी लोगों के लिए जो अपने आप को किसी भी चीज में फिट नहीं करना चाहते, ठीक है? देन वी हैव IA. So at the time of the birth, they will have, some of the characteristics of male as well as female. So it's about your reproductive organs. It is about your biological traits. It is also about your chromosomes. तो ये आपकी gender identity नहीं है. It is about the mixing of, some of the biological features. कई बार आप ऐसे लोग को देखेंगे जिनको कि मेल के भी कुछ organs होते हैं and कुछ फीमेल के traits भी होते हैं. Suppose they are having a genital of female, but at the same time they will have long hairs, a big mustache, a heavy voice, ठीक है? तो वहां पे कॉम्बिनेशन हो जा रहा है, but that is occurring at the biological level, that is not occurring at a social level. So those are intersexuals, ठीक है? and plus is मतलब कि जितने लोगों को और इंक्लूड कर सकते हो करते जाओ, right? So this is about that. Now, so if we see the background of LGBTQ community in India, 1999 में कोलकाता में फर्स्ट टाइम गे परेड हुआ था, ओके? सो दिस वाज द फर्स्ट टाइम इन 1999 व्हेन यू हैड दिस गे परेड इन कोलकाता. नाउ देयर आर सम ऑफ द मोस्ट ऑफ द इम्पॉर्टेंट जजमेंट विथ रिस्पेक्ट टू LGBTQ कम्युनिटी. सो इन 2009 एक केस आप बहुत फेमस है जो आप सुनेंगे, नाज फाउंडेशन versus Government of India. So NAS Foundation is a particular NGO which works for HIV patients. So now in this particular judgment, Delhi High Court gave a very a judgment that challenged many people. So that time they said if there is a consensual relationship between two people, then that is not a crime, okay? And considering that as a crime will be the violation of fundamental rights. ये बोला गया था नाज फाउंडेशन वर्सेस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में, right? It means that they said that having a consensual relationship is a part of a fundamental right, so you cannot claim that as what? As a crime. तो ये एक चीज उन्होंने उस टाइम पे बोली थी नाज फाउंडेशन में, बट इसको फिर से चैलेंज किया. कब इसको चैलेंज किया जाता है? इन 2013 सुरेश कुमार वर्सेस सुरेश कुमार एंड अदर्स वर्सेस नाज फाउंडेशन, ठीक है ना? अब इसमें इन्होंने फिर से ये बोल दिया कि इट इज अ क्रिमिनल थिंग टू हैव अ होमोसेक्सुअल रिलेशनशिप, टू एस्टैब्लिश अ होमोसेक्सुअल रिलेशनशिप. It means that it overturned the judgment that was given in the NAS Foundation versus Government of India case. तो इस केस में उसको overturn कर दिया गया, right? In 2013. Now in 2015, शशि थरूर जो हैं वो एक बिल लेकर के आते हैं लोकसभा में to decriminalize, same sex relationship, but that bill was not passed. उसको पास नहीं किया गया था, उसको वहीं पे रख दिया गया. Now in 2017, if you see, this is a very important judgment, पुट्टास्वामी वाला जो था, right to privacy. So right to privacy is considered as a fundamental right. So if you are having a relationship with anyone, that is a part of your privacy, है ना? वो लेकिन उस जजमेंट में स्पेसिफिकली इसको मेंशन नहीं किया गया है, बट दिस इज one of the hallmark judgment about deciding all these things. तो वहां पे क्या बोला गया? राइट टू प्राइवेसी इज अ फंडामेंटल राइट. नाउ फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने 2019 में क्या बोला? इट डीक्रिमिनलाइजेस द सेक्शन 377 ऑफ आईपीसी. ठीक है? एंड सेक्शन 377 आपको क्या बोलता है? तो सेक्शन 377 ऑफ आईपीसी को उन्होंने क्या बोला? अनकॉन्स्टिट्यूशनल बता दिया. सो एससी सेड इट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल. ठीक है ना? सो इट टॉक्स अबाउट व्हाट? इट टॉक्स अबाउट सेम सेक्स रिलेशनशिप जो है दैट इज अननेचुरल,
that is not part of a nature and hence it is a criminal thing. वो क्राइम है. सेक्शन 377 में ऐसा बोला गया है. नाउ इन 2019 सुप्रीम कोर्ट हैज सेड दैट वी आर गोइंग टू say that this is unconstitutional and we are going to decriminalize this section 377 of IPC. So this was the whole background of this entire story. Now what is the present scenario? You can question yourself. Do we still make jokes? Even if we don't make jokes, do we still laugh? Not everyone, but yes, some of you. ठीक है, या फिर हंस भी नहीं रहे तो साइलेंट तो जरूर हो जाओगे, क्वेश्चन नहीं करोगे, है ना? क्वेश्चन तो नहीं करोगे आप. तो there are many, there are many researchers, there are many historians who have said that this is not unnatural, this is quite natural. अगर आप इंडिया की भी बात करेंगे, भगवत पुराण से लेकर के मुगल तक या फिर अभी तक ये कम्युनिटी एग्जिस्ट करती थी. एंड these communities are natural. This is not at all unnatural. मोहिनी का आपने कंटेक्स्ट सुना होगा भगवत पुराण में, जो विष्णु हैं जो अवतार लेते हैं, दैट इज व्हाट, दोज आर व्हाट, वही थे, राइट. मलिक कफूर जो हैं आपके अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे आते हैं, तो मलिक कफूर भी हु वाज ही, राइट. So there are so many examples, not just them, there are so many examples and still in India किन्नर्स के बारे में जो बोलते हैं, इट इज ऑल्सो टेकन एज अ ब्लेसिंग. जब कुछ नया न्यू बॉर्न बेबी होता है तो उनकी ब्लेसिंग्स को हम ब्लेसिंग मानते हैं, उनके कर्ज को ये मानते हैं कि थ्रू आउट द लाइफ टाइम क्या हो जाएगा कि अगर उन्होंने कर्ज कर दिया है तो आपकी पूरी जिंदगी खराब हो जाएगी, राइट. So we have been associated with these communities since time immemorial, right? And this is not at all unnatural. ठीक है? And there are many scholars as well. Say for example, Kath Brown. She has talked about, genderism. She has talked about genderism and bathroom problem. ये अपनी आर्टिकल में बात करती हैं जेंडरिज्म और बाथरूम प्रॉब्लम की. So it is especially talking about those community who belongs to homosexuality. So we have, if you see the bathrooms in public spaces, we have either male or a female. We don't have transgender bathrooms. So how these people will associate themselves with these kinds of spaces, right? Public spaces where they are not feeling that they are associating themselves with a particular type of bathrooms. तो उनको काफी प्रॉब्लम्स होती है. They are not comfortable in going either in the male bathroom or the female bathroom, right? And there are so many examples. आपकी वैलेंटाइन गिल भी हैं. She has also talked about maintaining and negotiating complexities in gender. These things you can quote sometimes. It will enhance your answer writing in mains. Especially scholars के बारे में हम लोग social geography में पढ़ते हैं. That is why I am telling you all these things, right? So now if you see this map is talking about what? This map shows the legal status of same-sex acts in different countries across the world as of 2024. ठीक है? And the second map, it is talking about the status of same-sex marriage in different countries around the world as of 2024. Now in case of India, we have legalized the homosexual relationship, but at the same time we have not legalized the marriage. शादी अभी भी हम लोगों ने लीगलाइज नहीं किया है. लीगलाइज कहने का मतलब है रजिस्टर नहीं करते हैं. Those marriage will not be considered as a registered marriage. तो आपको लीगैलिटी नहीं मिलती है. But there are so many countries who have legalized same-sex marriage also. So in terms of India, what do you have to remember? That we have legalized the relationship, but we have not legalized the marriage. ठीक है? But we do have certain acts जो बात करता है कि whatever the discrimination that they are facing, so we will prohibit those discrimination. So discrimination on the basis of giving employment, on the basis of giving them residence, on the basis of giving them health facilities, we are not going to discriminate them. So we have some of those acts which talks about that. एक ट्रांसजेंडर एक्ट आया था हमारा, उसमें ये सारी बातें डिटेल में बोली गई हैं, राइट. बट स्टिल इफ यू सी इन इंडिया दैट होमोसेक्सुअल कपल्स दे आर नॉट एलिजिबल फॉर एडॉप्शन के लिए अभी भी वो लोग लीगलाइज नहीं है.